Y gwasanaeth dod o hyd i swydd. Gweld eich gweithgaredd chwilio am swydd. I weld eich gweithgaredd chwilio am swydd ar wefan dod o hyd i swydd, cliciwch ar y ddolen mewn gofnodi ar frig y dudalen. Rhowch eich e-bost a'ch cyfrin air. Yna cliciwch ar y botwm mewn gofnodi. Bydd tudalen trosolwg eich cyfrif ceisiwr gwaith nawr yn ymddangos ar y sgrin. Cliciwch ar yr opsiwn eich gweithgaredd. Ar y tudalen hon, gallwch gael mynediad swyddi rydych wedi ei gweld, chwiliadau a cheisiadau am swyddi. Defnyddiwch y botwm ar graffu'r tudalen hon os ydych am gael copi wedi ei argraffu i'w gadw ar gyfer cyfeirio ato. Mae'r gwasanaeth dod o hyd i swydd ar gael yn findajob.dwp.gov.uk ar gyfer swyddi llawn amser neu rhan amser yng Nghymru, Lloegr a'r Alban.